HKBP tapasahak matotong tupat dia tapi tauhon mah nama satu diri tabe ayah husodo partikian mingoluon di patu masih urupan mahita mamosana kana dokno ay sagano hita piniliti Tuhan di madalang tamangara roti dengan satuhonan Padita Huria Kristen Batak Protestan songondalan mamakulingi hita ganup asaruminggas parsidohot ditupak liat paditata Tison rade edeta siete nota marite haradiota mangedehotsa dohot manguluy jinuhon na tuhita pos dorohak tua kadongan hinahonongan bagas tumibo kalau bidang holokta sama hita rade jalasigok hita masurupan manupahi dongata na pensiun do na marabot meroha maritei oi tumogu jala dumenggan hita mangulahon tohonatay sa denggan-denggan na lain sangat itu hata situn sadai jala hasasaut ni tahita na badiai ima gabi pasu-pasu dilihat pertinjau tadi sianang ketua Rabu Padita KBP Padita Dr. Robinson Utarbita beta hita Padita ni HKBP tapasahat matokto tupak liat tabe taauhon ma nama satu diri tabe ay nama husodo partikian mingoluon manailima hita dia kadonani na jumodo gale nang naung dia lap Tuhan tarima lima bila kasar rohak nabe hati Tuhan jumpa hita di partikian di patu masih urupan mahita mamosana kana dokno ay sagano hita pinilit ni Tuhan di madalang tamangara roti
Marang gulu-gulu di Hamorao, Makai tercoret Tuhani, Jono Putuhani, Hate Sailam Jono, Ajal Kortibio. Di hitam
cang akala nang rope halis suksungi la makaro potso luki molo Tuhan parhatasan mandok hatara ikon saud sai saudoi sai saudoi sai saudoi dang bemadi arau disi mangaluga honsoduki ai Tuhan kudolaki ai tunggoda bemusaki nama laro monsoluki sai daudoi sai daudoi sialang atau marlo jonggo solukku tulabuan nasora nasora beda
Sinya se todo kutusi